Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil ya wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekaliguri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbota hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Bwirire bya mwancho muligerali andonsia sole makorobeiga yabono litugeliga lya Jumatano chitariki 13 chomotienyi oyoiga omotienyo gatano limo mwaka wa 2025 tinga kya mangega ntukaniko kuchinsemo ao mwancho muligerali ekene kionga chinsa ibere asenjira yobwikirano cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri kurenza memenyeriro ni gotokubwata nare Wisoni Makoli na okonyero tu mwancho muligerali asensemo ya kabire kionga chinsa ibere ni gotokujukwana nere Honorable Somosike James Atandi uyoro mwanasiasa kurwasoro wango rwagusiana mone county ya Kisii na nene mono ebunge ya Kitutu cha Chenoti tunyaka batokuregereria aliyegenda kanekwa sechinsemo ao imezi ya Kenya anene mono sensemo ilia ya gesiasa litangikima anaro na kwaleganiria marako bayalero monchumuligereria sekionga chinsa ibire. Budget ya mututu abekire chibesa tokoli kabare abanyagitari more than 300 igabantu baitu tusabirani tubwaterane tokole gasi tuskigusia itumutu ebunge ya county ya Kisii gwetia budget yo mwaka wa 2025 2025 mo none karaba kamina ko batenga tuwaligiria bantenga ligere lingeme tegoro sino wasungira ende nkiarengo wikira bono igaro koregeri kwanenje najo umwana wase narabisire omubere bwomo gakoyomo gotoka ase oroche chinsemo chianyangoli arore ng'abang'ina baore banyomete onyomanyete mukayo orororo atari goseria
amubwatie kibande abereka koronyorira abana asenkeyo bana mbali gocha kogenda ndi na abantu bali batabwati ibande kogenda kubuligwa kwelikia elikonyora ebibande munenjera me kweregania sobo chole banawe mwaka bajiriba na 2025 nebere mwanjo murigereri kiunga chinsabe to chakanengana ya gwichania stokumanya muna abaroki wa skuru iyo boroso ya metama ya DHP nigabautia amakweli maragoba ya lero chingaki egali yabo yanyara kwa kanyora umbasukano ase chinsemo chia metama ya kolende kolengana kirolio nigo abaroki wabo banyora chingoma chitalimbe mono nande undatayo nyara kabaga gosiria obogima bwaye na nigo twagadiri abaroki wabo banyaka bakanyora bobwenia wabwango Seria tanto venga bicho nderi mukacho metamayo community policing chairman abana barenge kuru school imichezo junior secondary metamayo primary junior secondary panyoro mo baso kana kera abana kanyoro baikire gari ko baikia propokia from nowhere yabatuma abana bane ne madam weya nabo kabaumia yorekeroka general hospital turamanya ngana twagerera terakiyo ya mwana muyama gorogore sana baumia sana lakini lende sana nanja utayosira no komia unjarisi banyora mwancho murigereri no to kumanyigwa abuna abarki wabo niko baganda konyara obubenya sinya gitari ime yomochi okeroka anda sentuna ya kabire niko to kubaganiria abanyaka bakonyora obubenya bwango togotikana na yu mwancho murigereri nigabanya nyimbo bachakiro botukiko gwatikana nagekore asumobire bomuga koyo moto kasoro chiro nyangoli ime yagachuba hase county Nyamira emambi ya lero na kolengana ne gose kolengana na kirori nigo mobero yubwata chingoma chintindi na nigo nyagusira konya abolire ase amatuko ase anyare kabaga koligwa na nigo abange banyaka bakobolia mabolia mange igoro yogosira kwae na boigo mubiroje gotoka lituko lya lero buna gutumanya mulikito Daniel Montiri abamenyi wa Nyangoli nigo baboka no moichano kobwatekana no gotoka kumubere bomugaka Hussein Ongoi asoroche rwensemeyo koline chingoma chintindi asomotwe kore kiaba egyokogosa babere tomenye tenere myaka menge ntararo tabiyaye utabwati madeni onde bwensi mpaka runa Jumamosi nkorwe kanisa sinsa wakire Monday Sunday aliya abana bako ngakiresi minga lere kore kana umugaka taraira elio nkaimuka kegema Jumapili kujikogana na mirango yere gwasi egitegesie kirikoruime akaro twachete koigora na otwa nyora tenga tayo ase bono iga birito igire korora ase bikoro to bira ngero goraria it's about 500 meters korwa se kwene na aga karuja kama segori gororo ari go ikaiga na asa enge sana rocha abantu barenge site ya misini abandi korwe ngumbiri abandi korwe ngumbiri na karocha agakorigere tipa kama na ndi banja ari ngororo none karaba kamina ko batenga tuwaligiri abandi ngaligiri ngeme tegoro sino asungira ende nkialengo wikira bono igaro koregeri kwanenje najo umwana wase narabisire
bona are tugaiga Nyagosira Ong'oi nigo aborete ikieta kurwa chinga kecho obeire gakurigigwa ne amate gwikabona umubere oyo chagotoka otabwati chianga chionse nambara barenere negetamba bono omumuro oyo minto osiretore otokire rocha igekera rusi gutwanyorera kiromoro igorende gokoranga itira kamana koretuga agena polisi nyangori igo iga itire akamana koretu akabekwa nonye negetambangi atuka no kire kurumate kai kamuranche amarua ya tugitare iga fabrication ya gachuba abeira mange abagambi basinyiruko ya tanga egento kiare ko bagaki kamuranche abadisi naba OCS kamuranche motago tachare ndegera marua yake ana arakoreta mangana mange bana lena intunta sinyira matuka ya tano gakina karoche na gasinini inki kiare kogera yani ngakya gotoka sasa ni totamate na mache tai abamenyi bensemeiga nigo baragikiara oboncheruria buboroisia obonia nobutumeki bomorwa tanchire ase baboria serikali boigo gocha kesegi yokoyasiria egento gikagere kobegati yeche sababu chinene echicheire okomentekana kubosalia asensemeyo atebwena tamarua tigake ni wasengenjo na rogere gento kanyaro bosalia bonge boko baini bolobte na marua yo toeka osa bagambi baitu baligere nyumba njiri chikwenga yale konyale kana lende marua yake anigwe egere nalio ubusario burakoreki ubusario burakeane mubero Nyagosira nigo urusi wa sensemeyo nabo bisa babanyimbo begetaseni ya keroka bakubwatirana nabo bisa bobutuki bobosalia DCI weka senkendo chinga kibotuki bwacha kigwe gukonyulia tu Nyagosira obeire kamenyete weka na bana baya ase myaka ero chebere bono kubwatekana no konganya kumurugyoye kurwa senkeyo chinga kibarenge kungusana na nechisegi chegenka na eniga gocha boigo magega yabagambi bensemeyo kurangirie barasa hasubwango amatuka bera etire kurigia gosonsorana na kurigia chinchira barenge gocha gutumeka elio kwene kebuna otokire umukia nonye nabo otaigete beka matunda nkurubutereka seni kyagatembe kurega se wodi agachuba ase county Nyamira literane ngurukwo Daniel Untiri ngora itogo chiase ya mate abairi nabasani banyagosira mwanju muligere litogo tigana nayo nigo litukulia lero ebunge ye county ya Kisii yanyakabage gwetia budget yo mwaka bwechiri bubere na 2025 chiri bubere na 2025 mo ase agati ya BMC banyakaba korokia ebirengererie bija na gosegete budget yesogota yabna nige korokia guteniga ebegete chibati nyinge ase amagendero enegati yechingwana ya chia abara yabo bakurawa amo na omo majority leader Eneri Muracha chingaki budget ya jaraka wetigwa imebunge ye county ya Kisii igento ndatebia abantu baminto bagusi into county ntanga ni goetie budget yo mwaka yo gochiko 2025 2026 twaitirie budget yeyo nande tokumusaba mu governor akora sobwango budget ya itebe kwe system echake okorigas tualetira abana ngocha abana banasari baje bachake kuragera guchakira umwaka gocha banyu namabere man mu governor boigo oletire koletari chikrimari kere constituency torozi no energy yogurt abantu baito bagore egento kende narwa kiabase budget yake kabisa ngogora tori chi machine jaito chokoros chipara kono turgo chiguchandika na contractor kere constituency nebwata chi machine chai boigo egento kende abali mu ICD babeire bako burasi school lakini bono naru mu governor itobekire chibesa se budget tugo chikolika bali more than 200 boigo na banyagitari baito okonyora tugwate chintere bachinyinge lakini banyagitari mbaya sinyagitari budget yeri mututu abekire chibesa tukolika bali abanyagitari more than 300 igabantu baito tusabirani tubwatirane tokore gasi tuskigusia itumutu bono buna boniga mugende ganyampira mate asale gotioka sana kero mugabana simba chete obvious ogenda oroboniga you see marvelous ebinto bya chakiroro ge budget yetu abekire ya mutu is a very good budget igente kenene tusabira umuske simbarati
atware chinkaki chinyororo akorera abagusi bagutegasi tukubwatira namo abantu bageini mono abana ba ECD na abana bali abake ngochaka bari kuragira na kunywa amabere abaremi nkonyora bari asibagocha konia amabere abasinge njongo twara tore account primary nechi primary chinde mbali nonya nabangi naga linka mbaje banyore gasi esenge njongo ikabagenda bachikoruga endagera eligera abana baito bairirwe endagera ibaragira ase department yana sentene netumne cha ya mache ekratwari weti basari nja to kibwanga the best as a service delivered ekia ver the best etuansete egas mapema uno toete budget ya kuchibosika department yana ya mache ewansa egas mapema ji project cha korwa mapema in short budget toete ya kuchibosio nenkiya eko benefit abantu baito including abana bali abake ba nursery buna mwate buna bande feeding center eko kukere sub count abangina bali kwororo abamura bali kwororo baye bakurugera abana bali abake mbacho baye gwa mabere na mabere aja gakucha kurukura sabaremi aletwa processed elindo bayewe na mwancho muligereri nigo abantu baganta kuboligwa kwerikia elikonyora ebibande gose bitambulisho munenjera yamwe kwyarigania asaba chalyo bane bo mwaka bwechiribwere na 2025 aya nigana kigwa ko bomonori tukulia lero chingaki abantu baganta kwerikia gose abamenyi bekenjorokia kia mwasi meye bunge ya Kitutu cha South Ward ya Kitutu Central banyaga bakanyora bokoreri bwo kwerikia konyora ebibande patari gwakarira kendi gyonsi munago tumanye mulikito Dipon Asanya. Nombogo komonene gucha saba menyi ve location ya Kiamwasi kutoka Kitutu Central Ward imebunge ya Kitutu cha South asokonyora obokoreri bwabosa goika asebinyoro kama litengoro ku Judith Kerubo kwanza litukoria rero tutore no mogo komonene asenyencho exercise kyo kubata ebibande yachire mashindani konyango twara tore obokongu transport ka teke town nene lakini sibono iga we are so happy nande tokwira neri Dr. Felix Atisa mbia mono asokore exercise yake mashindani cha Makori. Kwa siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu kama mimi sikuwa nimepata kipande na ilikuwa inanikaria sana changamoto, lakini kwa saizi naona tumeweza kuletewa this kind of exercise hapa karibu na kwetu, na nimeweza kuona pia wazee, viwete, kila aina ya watu wamekuja leo kuja kupata these ID cards. Marieta nengo kupata kinyakundi ngote Dr. Felix yakore genteki yanje no muturetio chokvira na ndo bisyo muchibo ito twa kirembo ya mono sana kera abantu bachira bange abali no bolema abagotu na bali no konyora wainse mbatigiri magega asokonyora bokonyobo kirembo ya mono aso yo minto Felix asoko torantere bandi sikoga iga ndi gonde kilani head yeke nyoreke mara batu kuteta balemabu mara balemabu bali nyomba abande bagoteba bali koro kibana anje no malemabu ndi lakini na chitaiti ebintu bigokorekana Felix na gwa kirembo ya mono asoko torantere banda asenkeye asebochura mora kutoka hapa paka town ilikuwa inatukalia kazi sana. Saa zingine unapata transport inakaa juu, saa zingine unafika unapata una the right documents then unarudishwa. Sasa imetukalia challenge sana. Obosemia gocha asaba iboli noko ene kyanga kiroyomo na bwategetambulisho ikiagera ekiga ngati yebimanyererio challenge ko baso omuntu gutatware gasi goseko bakende yonsi yakobori bweke bande oteba tabu ati ukomobori nkyo tatwaretie kebande oteba gosena no mogako gerete gosomo ngina tarabwata kebande gosomo gako kana ta tinda bwati umongina one kebande bono to gosomia abana twakoria abana chisukuru batabwate ebibande ogojikoiro mwana ajikobwate kebande kwasagwe kebande kyo abayibuli bawo bonse igongo teba gaki tigaba bwate ebibanda abangina bare ebinyoro nabagaka arore ng'abangina bawo ri banyomete onyomanyete mukayo orororo atari goseria amubwatie kebande abereka koronyorira abana asenkeyo bana mbari gocha kogenda andi chinga kichiboy gekegoria geke nigo kiabuligwe kwyarigania kegima anene asogo nchororia oborayi bwa magenderera samatukali bosio. I'm trying to urge my fellow Gen Zs to come and register for this ID card so that they waweze kushika
voters cards. Ya ndio tuweze kuvote 2027 na pia ndio tuweze kuchagua mtu mwenye tunaona anafaa. Kuripoti gitaseni kia ukia getembe kuraiga se kinyoro kia Mwamogesa igutuke meje ward ya Kitutu Central meya Kitutu Chache South itira na igongoro kwa Dipon Asanya. Omo jumbe we bunge ya South Mugirango Mosque Silvana Sosoro niganyare kobaga kobolia chipara chinene gose highways nyara kobachi ko galigwa miyansi ya Kenya asanya kobaga tabna abatumiki abange bechpalicho nigabagwetera amakongu ao ase echisabali chiabo tambe Mosque Sosoro nigali kukwana imeye bunge chinga ki omoswada nyara kobaga kigwa imeye bunge bokorigereria okorotsi gwano ko galigwa wechpara chinene gose chi highway. Other Kenyans opt, Honorable Speaker, to drive from Nairobi to Naivasha for what nowadays they call staycation or something, or just a little bit of some holiday, because that is another area that has become a common holiday destination, Honorable Speaker, especially for those who are not able to raise enough money, Honorable Speaker, and even not even enough money. There are very, very good hotels, Honorable Speaker, nowadays in Nakuru, Naivasha area, Honorable Speaker, that people go for holidays, Honorable Speaker. But unfortunately, there is a challenge. You drive all the way from Nairobi, you get to Westlands, but past Limuru, Honorable Speaker, you then now start finding a challenge or getting a challenge of the road network because of so many vehicles, Honorable Speaker, on the way. Because there are so many vehicles on the way in that route. If there is something that we need to think of as a country, is expanding such highways, Honorable Speaker. The roads that go all the way to Malava, the roads that pass through, you know, you go, Honorable Speaker, from Sotik to Kaplong. It's like a road, Honorable Speaker, that was made when the population was hardly, 2 million people in this country or 3 million people in this country. It is really not a road that people should be talking about. And I see Honorable Osero looking at me because that is his home, and he knows very well that there is a challenge between Sotik, Keroka, Kisii, and going all the way, Honorable Speaker, to Tsirare. It's really, really a big challenge, Honorable Speaker. And there are so many vehicles on the road. Those roads, the implementers, or rather the people who came up with that structure of such roads, Honorable Speaker, did not envision a time where we will be densely populated as we are and with so many people on the road. And that is why this motion is coming in timely. Look at Mombasa, Honorable Speaker. Not everybody is able to afford a flight to Mombasa. You know, that immediately you get to Makutano at the junction of Machakos towards Mombasa, Honorable Speaker, the road becomes slimmer, and slimmer. And because it was actually made, or it was constructed over 30 or 40 years ago, or even 50 years ago, and not really well maintained. Sometimes, of course, there are potholes on the road. Some irregular bumps have been erected by people because of the accidents that are occur, Honorable Speaker. And we even squeeze ourselves with the trailers when you're driving in those roads. I mean, really, it is about time that we start having this discussion. Mwanchwe mu ligereli togotiga nayo nikabamenye be wodi ya Riana iyo gotoka imeye bunge ya Bonchari county ya Kisii banyaka bagwesoke na korobekana litukuli lero aswanyaka bakoboria banyaka bakorotsigwa epara ekurwa chinsemo chekerina gochie liama yaka yasoka chinsemo chenya sagati enyagitari Jena Fredondieki igano onka we this ebareye igere ko ngarisa nyasagati kerina. This is the main road. Nyasagati gebwate a secondary school na ende nebwate dispensary na ende gebwate population ya 400 students. So the students abande ba umiaga ama aboniga ekero bago irwo chimata abande babunegeta mako babekeri chibrasta we have the evidence turanyare korokia. Honest krepare ya beire kabire twasinyirunga yaba bunge twachote ba cheta ebo MCA awa ebo MP bana kororekana bone tokubolinga inki kerekebe etwa bachorete bobe goseno buraibu arengo bobe twarueta magoka mabe epare ye igaya sale kire kortwa ruete chikura ntwanya korreno ino mochunbe twaete chikura na kajiane ama tone ningaro epare ye lwa bana bagweta kunye sukuru wachinya sagati ngai bagweta tero siri wa ama chunbe tokonye ya epare ya sale kire na kitoba kora na yora tokome na twaete
serikali otokonye na simbara tia sore pare biru mono koruna komwe koro kuri koli lakini bone pare nene ego connect Nyasagati Kelina Nyasagati secondary direct na main road ekwane Nyasagati lakini bone twanya korage korosi epikipiki geko kwari mabuna bone gari njachete gwetega soite kegweta satyo machume takonye na umurai wense Mosque William Samuel Ruto daktari niganyareka bagakoreneria abamenyi anene mono abarai be county ya Kisumu ngambu ya mona sengejo kumubwatisia na kubwatisia serikali ya broad-based niganyareka bagatabna serikali yutali ya lingemerobali yaje gusejo umurai bwikya Geudia Muskerera Moro Odinga kolende nemerobali nyasae buna nabo yali guchikoba muna ere bonoiga nigaleo kwa nayo chinga Kenya kaba kwaregania abarai kurwase county ya Kisumu ime yamagacho menyo buburai bwense ime ya Kenya State House Nairobi. Thank you very much for giving me an opportunity to lead this nation that we all love. Thank you very much for also agreeing to the coming together of both Baba and myself so that we can form the broad-based government. And just so that you have the right context, the broad-based government is neither a creation of Baba or myself, it is God-sent. I say that because it is what is necessary for us to have the political goodwill to be able to push the development agenda of our nation, because transformation of a nation is not an easy thing. It is difficult. It takes very difficult decisions to transform a nation. And therefore, you need immense goodwill to be able to drive any meaningful transformation of a nation. And therefore, I sincerely appreciate your support for the broad-based government, and I want to give you my assurance that no Kenyan, no region, no community, no religion is going to be left behind. We're going to move together. na mwanchumo ligere ukolera se ensemo yekionga chigosori nigo chigosori che secondary chia cha kasenjera bene ime ya county ya Nyamira munago tumanye muri kito fatigadi December amameranio ya chikuru cha secondary ayo asoire asegetengo ge county nigo amamerania yaiga achaka ritikoria rero abase agochikokorekana goikaditikoria ijuma omubui arachie kwenyorera ribaga ryogochia kuwakilisha county ya Nyamira ase amameranio a regionals ayago chikokorekana ase county ya Kisumu mechese ya chakirwa se ritikoria rero ya Jumatano egenderera mambia ritikoria ichuma aramis tumoja ukora ritikoria ichuma katatu gocha waka semi final na finals kanywa team tumoja gutuma kuchiga ali Kisumu ase mecheso ya counties egota koba after week yegocha katatu arure after mecheso ya chakira sogoro na senjirerengia kurochenga bukongone mbole bitina obrebia isina amamerania yaiga nigo agokorekana asebiti ao bya gisukuru cya secondary puna St Francis Kikendo Sere eskuru yabamura ya Matongo eskuru yabanyaruka ya Kebabe egati ya gisukuru chinde omokonyi bw'omuriki kurase sub county ya Nyamira South aserieta Kevin Abuga nigo akwaneire chigosori naboigo gisukuru kiria chikogosoria ase amamerania yaiga kurase bunge ya West Mugirango timu twalete ko Rugaria Nyamira South tuwate timu ya soka Masosa na Gesole soka girls tuwate timu ya Masosa timu ya Gikomoni
basketball ntwate team kumekenyo twate team ya Sironga rugby twate team kugosiaga twate team kunyasababu team ya Rangenyo Chelsea kama na abana baroro bagwaka umuchezo wa indoor games table tennis badminton and lawn tennis Kosanga no mwarimu oyotenete amangana yechigosori ase skuru ya St Francis Gekendo aserieta Nelson Nyachenga nigo esemo yaye atebire are nobaremu kuna chigosori echo eskuru eyeiga ekobage kogosoria asama merania yeiga ne chigokoria buya abayiboli na public emicheze ngo temere abeka abana byamo abana baba bagotwara chimbwa chire chingiya ekiagara bano mune micheze begeta abana mbali go chanda ebarekire tenentwa baje tembe chieso mono anene mono emechezo nkorageria abantu bagwake emepira ngojora bale chibesa era banyore chibesa cyabakona igongo bagende ba Kisumu netipo gogendere bare bontu atema na nindoje ngabono abatora asikogana mutwe ekiagara kendo nere team nere skuru yanje tamangala sport Chingaki echecho nigo abagosoria beskuru ya secondary ya St Francis Gekendo na barbo babwate ayaiga ikobwatekana na mameranio ayaiga timu ya kwanza ilikuwa Kiandege ambayo tumepiga timu na mbili wakipata mbili tu na kesho tunacheza na Sironga pamoja na Nyangoge. Sasa tunatumai kesho pia tumeweza kufurahia sana juu timu yangu ya St Francis Gekendo imeweza kushinda. Unaponisikia sina sauti ni juu nimepiga nduru sana na bado sichoki, nitaendelea kupiga nduru mpaka Friday. Na tunatumai kuwa tuta president national. Kingo reporter agatembe kurwase getige chigosori kiasere ekyo kegotoka meya ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Yesemba Mwancho murigereri goikira abona tokorera kionga chinsa ibera senchira yobwikirano korende asege gitari egetambe korano tole asembeo na omoske chamsi atandi tunyaka tokorigari an mono aliagenta kwanikwa at chinsemo ao me na isko yagusi ansameli ya gesiasa na boigo oborai ime yense ya Kenya je nigongoro kwa runyo toto nyangiri kuruansema imenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli na kuruansema transmission nigakoro kwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri kende gotoro boligo bujamia Gatembe TV ekionga kia Mangusi Baraka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo amumurolia no mungino mo wakolio ndigereti na yayo ndigereti goje no manye tena aye ano ochiche tongeli maje tata chiara se irondonga umugusi atete ochiche tongeli mache chiara se irori ondonga ngare chiachire jino bwati to goikera ai tongeli mache na mabero bwati una tongeli makombi tayo bono tayo ochiche tongeli mache chiara se irondonga tata chiachire chinchiyo ochiche tongeli mache chiara se irondonga remereria kabomo remereri bono ngibitu biri wakarete ngambi na obire ombiribo bono chako bugumubuna bole igobono tato chiche tongeli mache chiara se irondonga musina bate bete gore mereria kabomo remereri kabisa na ndo menga na buya chete igonya kokagite na bigo chikobabuna bire tibiribo ai no chiche tongeli mache tata Baraka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete
showroom yetu nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakerania mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru nabwata.